Hai mayam, ai mong laksare, ai channel nongna changbirakpa ichinaw yaurogadi ai channel jibu nungsibiduna subscribe tawbiramu mayam akhoi Manipurda mayamna yamna pamna chanaba kangla bujia chana manam nambido ngasidi semjarake sidana besal leijare mayam aduga sidana tilauga chanamga singa leijare aduga sidana thauri fine sida leijare mayam tilau sing chanamje ayamta mixada amta takai jagige angai minasi mayam tu tilau chanam singdo ina takai ba loijare mayam tilau chanam sing takai jabdo hapjingai mamangda koigi changgadaba machanjing besandam ta hapchanjage kala namak kitang hapchanjage chili powder khara hapchanjage khara hapchanjage aduga thau khara hapchanjage mayam simta ai okhai jagige mayam tokhai graba matungda aina ngasai singne chanamne aduga tilawne takai jagibido amu phejunjare adu mayam akhoi si sembaje akhoi soda de hapna bune akhoi joijau tanaba haiduna mayam ado soda hapaje thau yamna chupane mayam aduna chabadedi phatte aduna aidi soda hapcharoige mayam mayam apam mide dum soda dum hapuga sarasu keju kaide mayam aidi thau yamna chaningdabnina soda hapcharoige semda fajana amutana ayamta tokhai jagige mayam aina ngasai besanda hapa machanjingdo lab hapa loiga tokhai jabu loijare aduga ina sumaina phanta makka ahum thoga ina sumaina semjare aduga si semaker je mayam sida hapchan doine mayam si je ina khoigi akoiba manung jingje ina thau khara taisali ke ino hadu maya hapa do khoi napna dana buko nap challaga leitana bana aduga mayam tu sumaina hapkadabako semta fajana ngahangai minasi mayam tu sumaina kaptharani tu lithokpa hore mayam tu chanjagi tu ain tawraga amta yahujagi ge mayam kono usarake lorakanda mayam tu sumaina adi aina taujare hai mayam kangla bujia je taubodi phainamti loisanjare adu mayam tu sida kharaga taujari loi loirakanda amu ucharake mayam tu ngasai beson kharado aduna singaidi semba yaeng mayam tu phainamdi seme mayam चाबजु mayam khui soda haptuju mayam ko joy taraga dum haujani mayam tu yam ko mayam tu thudirakeu tu joy tarajang mayam tu pek lo yudra se tu na hauju hawai mayam sije sumaina adum leirudraju sumaina isana semjaraga adum chaba adum mahaudo adum chap manabani mayam haugani mayam tu sumaina hauraga chabi mayam aduna ai channel jida nongna thengnabiba isnaw yaurogadi ai channel jibu nungsibiduna subscribe tawbiramu mayam ngasigidi siwena thagacharage mathangdaju anau kaya semaga thagachaba ngamba jage mayam ngasigidi loijarage